chisoni tinalonjezedwa ife zambiri palibe chomwe chikuchitika tinalonjezedwa ntchito 1 biliyoni nzika zikusowa pokwira tinalonjezedwa tizizadya katatu leo zika zikufa ndi njala Amalawi chonde lero musalire chiyembekezo lero chafika tiyeni mwauni titigwirane manja tiye tikafotera tupeli Amalawi chonde tati musalire titipukuta misoziyo kumpoto kumwera mpaka pakati tiye tikasanga tupeli kuti Malawi azasinde tiye tikafotera tupeli chisango chikubwera musachite mistake tiye tikasanga tupeli. So that is why this is a very important conversation that every Malawian must have. How we can reduce the cost of living crisis that everyone is experiencing. How we can help the poor. How we can open up economic access. How we can stop corruption in the system. Amalawi chonde tati musalire titipukuta misoziyo kumpoto kumwera mpaka pakati tiye tikasanga tupeli kuti Malawi asasinde tiye tikafotera tupeli chisango chikubwera musachite mistake tiye tikasanga tupeli. Remedy that will guarantee that essential imports, which are crucial for our economy and the welfare of the population, remain accessible as we address the current foreign exchange shortages. Amalawi chonde tati musalire titipukuta misoziyo kumpoto kumwera mpaka pakati tiye tikasanga tupeli kuti Malawi azasinde tiye tikafotera tupeli chisango chikubwera musachite mistake